Иртнӗ 2014 ҫул малтанхи ҫулсем пекех Хӗрлӗ Чутайра пурӑнакансене, вӗсен ӗҫченӗсене хӑйсене майлӑ экзамен тыттарчӗ. Ҫутҫанталӑкӗ те хӑйне майлӑ улшӑнусемпе, йывӑрлӑхсемпе палӑрса тӑчӗ. Анчах та уна ҫавна пӑхмасӑрах ял халӑхӗ хӑйӗн ӗҫӗсене туса пычӗ. Ял хуҫалӑхӗпе илсессӗн районта пирӗн лайӑх йӗркеллӗ ӗҫлесе пыраканнисем вӑл виҫӗ хуҫалӑх. Коминтерна, хӑшне ертсе пырать Альбина Борисовна Новикова, Свобода колхоз ертӳҫӗ Валериан Федорович Брамбин тата Нива хуҫалӑхӗ ертӳҫӗ, ҫамрӑк ертӳҫӗ Владимир Иванович Мурайкин. Ӗҫӗсемпе илсессӗн, вот тырӑ туса илессипе те илсессӗн, ҫултан ҫул пирӗн тырӑ туса илесси хушӑнса пырать. Енчен те 13-мӗш ҫулта тырӑ тӗш тырӑ туса илесси пирӗн пулса 7000 тонна ытла пулсассӑн, иртнӗ ҫулта вара 9000 тонна ытла туса илтӗмӗр. Аш-какай туса илессипе те хуҫалӑхсем вӑй хурса пыраҫҫӗ. Вот, 700 ытла тонна аш-какай туса илнӗ ял хуҫалӑх предприятийӗсем, вӗсенчен 80 проценчӗ 600 ытла, 609 пин тонна, 609 пин тонна туса илсе Коминтерн хуҫалӑхӗ. Сӗт сӑвассипе те, сӗт сӑвассипе ырӑ улшӑнусем пулса пыраҫҫӗ. Вӑл ҫирӗплетсе пырать. Ҫавӑ 5000 кашни ӗнерен 5000 литр килограмм сӗт суса илессипе 1002 хуҫалӑхӗ те ҫак 5000 урлӑ каҫса кайрӗҫ вӑл Коминтерн тата Свобода. Нива хуҫалӑхӗ те тӑрӑшса ӗҫлесе пырать. Вӗсем 4000, ну 5000 майлӑ туса суса пыраҫҫӗ, но анчах ҫитереймест. Шутлатӑп, что кӑҫалхи ҫулта вӗсем ҫак ҫак 5000 суса ҫитерме кирлӗ. Калап ырӑ енпе палӑртас пулать, ял хуҫалӑх техникине ҫӗнетсе пырас енӗпе те хуҫалӑхсем вӑй хураҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫул 30 миллиона яхӑн тӗрлӗрен юсавӗсем туса ирттерсе тата ҫӗнӗ машинӑсем, сельхоз машинӑсем, техникӑсем туянса. Ҫӗнӗ тырӑ-пулӑ упрамалли склад ҫурчӗсене те хатӗрлерӗҫ. Вот вӑл Нива хуҫалӑхӗ пин тонна хумалӑх тырӑ склачӗ хатӗрлерӗ тата Коминтерн хуҫалӑхӗ 2000 тонна хумалӑх. Каламалла строительство енӗпе вӑй илсе пырать район, вӑй илсе пырать. Республикӑри программӑсене хутшӑнса вот нумай хваттерлӗ, нумай этажлӑ, нумай хваттерлӗ ҫуртсем тӑвасси пирӗн районта вӑй илсе пычӗ. Вот эпир юлашки вӑхӑтра виҫӗ ҫурт ҫӗклеме пултартӑмӑр. Вот ҫак кунсенче тепӗр ҫурт валли фундамент хума хатӗрленеҫҫӗ пирӗн подрядчиксем. Ытларах ӗнтӗ унта эпир патӑмӑр ӗнтӗ хваттерсене тӑлӑх ачасене аварийлӗ ҫуртра пурӑнакан ҫынсене тивӗҫтертӗмӗр. Ҫавӑн пекех вот хӑйсен укҫисемпе пая кӗрсе хӑйсене мӗнле каламалла пурнӑҫ условине лайӑхлатма хваттерсем туянма пултарчӗҫ ытти ытти хваттер, хваттерсенче. Ҫулсемпе илсессӗн юлашки вӑхӑтра нумай ӗҫсем туса пыратпӑр. Вӑл ытларах ӗнтӗ ҫак программӑсене хутшӑнса, ытларах ӗнтӗ вӑл ҫул-йӗр фондне енӗпе. Вот 13-мӗш ҫулта эпир 2 километр ытла ял поселенин пуҫлӑхӗсемпе пӗрле ӗҫлесе урамсенче ҫулсене туса пырассипе ӗҫлесе пытӑмӑр. 14-мӗш ҫулта 3 километра яхӑн турӑмӑр ҫак ҫулсене. 15-мӗш ҫулта тоже шутлатӑп ҫак программӑсем пирӗн районта вӑй илсе пырса ӗҫсене туса пыратпӑрах тесе. Сывлӑх учрежденийӗ илсессӗн пирӗн района, пирӗн районти халӑха чӑнах та ӗнтӗ вӗсем телейлӗ тесе каламалла. Мӗншӗн тесессӗн правительство, Чӑваш правительстви пулӑшнипе сывлӑха хӳтӗлес, сыхлас министерство пулӑшнипе пирӗн тӗп больницӑна 35 миллиона яхӑн укҫа хурса тӗпрен юсав ӗҫӗсем туса ирттертӗмӗр. Халӗ паянхи кун та сывлӑха ҫирӗплетес тесессӗн чӑнах та условисем врачсене ӗҫлеме те условисем пур и пациентсен тоже килсе хӑйсен сывлӑхне тӗрӗслеттерме условисем питӗ меллӗ тата лайӑх. Калас пулать, земский доктор Программа та районта лайӑх ӗҫлесе пырать темелле. 15 ҫамрӑк врач килчӗ. Пир эпир муниципалитет хамӑр енчен вӗсене. Кил-ҫуртпа, хваттерсемпе тивӗҫтерсе пыратпӑр. Ачасем ҫураласси, чӑнах та ӗнтӗ ҫӗршывӗпех пирӗн республикӑра та, ҫавӑн пекех пирӗн районта та ытларах ҫуралса пыраҫҫӗ. Вӑл пире савӑнтарать, эпир унпа мухтанатпӑр та, но анчах та пирӗн ачасене садиксене вырнаҫтарма тесе вот пока вырӑнсем ҫитмест, 179 ача черетре тӑрать. Ҫак ыйтӑва татса парас тесе раштав уйӑхӗн 8-мӗшӗнче, 14-мӗш ҫулта эпир контракт ҫирӗплетрӗмӗр алӑ пусса. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ садик тума тесе ҫав вырӑнта халӗ строительство ӗҫӗсем пуҫланчӗҫ. Республикӑн Пуҫлӑхӗн ҫырӑвне эпӗ те итлерӗм. Кунта калас пулать, вот чӑнах та ӗнтӗ Михаил Васильевич хӑйӗн ҫырӑвӗнче тӗрлӗ енлӗн республикӑн экономикин пурнӑҫне палӑртса кӑтартрӗ. Но мана ӗнтӗ муниципалитетӑн район администрацийӗн ертӳҫи пулнӑ май ытларах ҫав килӗшрӗ. Хӑйӗн сӑмахӗнче вӑл каларӗ, каждый муниципалитетӑн хӑйӗн инвестицисен ҫулӗ-йӗрӗ пулмалла. Района кӑтартса памалли ҫинчен палӑртрӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн те администрацинче ку енӗпе экономика отделӗ пайӗ нумай ӗҫсем туса пычӗ. Эпир ҫӗрсем, ҫӗрсемпе ҫӗр лаптӑкӗсене инвесторсене валли хатӗр документсем хатӗрлесе ҫитертӗмӗр. Тӗрлӗрен объектсем, вот, камӑн шухӑш-кӑмӑл пур, пирӗн районта хӑйсен бизнесне уҫма, ҫавӑнпа та ҫавӑн пек проектсем хатӗрлесе ҫитертӗмӗр. Ҫавӑн пекех хӑйӗн ҫырӑвӗнче республика Пуҫлӑхӗ сахал мар вырӑн кӑтартрӗ те палӑртса хӑварчӗ ҫамрӑксен ыйтӑвне татса парассипе, талантлӑ ҫамрӑксене пулӑшас енӗпе, рабочи профессийӗсене анлӑ усӑ курас енӗпе. Вот, шутлатӑп, вӑл чӑнах та ӗнтӗ тӗрӗс, вӑхӑтлӑ палӑртнӑ. Мӗншӗн тесессӗн юлашки вӑхӑтра куратпӑр ӗнтӗ ҫамрӑксем хӑйсене валли ӗҫсем тупма пуҫларӗҫ, ҫӗнӗлле пӑхса пыраҫҫӗ. Вӑл енӗпе пирӗн районта та ӗҫсем пулса пыраҫҫӗ. Каламалла, вырӑнлӑ палӑртса хӑварчӗ кадет класӗсем пирки, кадет шкулӗсем пирки. Ку енӗпе пирӗн районта та ӗҫсем лайӑх пыраҫҫӗ тесе каламалла. Пирӗн Хӗрлӗ Чутай шкулӗ ҫумӗнче кадет класне пӗр виҫҫӗмӗш ҫул ӗҫлесе пырать. Каламалла, кадетсем хӑйсен пултарулӑхӗпе республика шайӗнче кӑна мар, Раҫҫей шайӗнче те хӑйсен пултарулӑхне кӑтартса пыраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Михаил Васильевич палӑртрӗ ҫул-йӗрсем тӑвасси пирки. Мӗншӗн тесен халӗ ӗнтӗ эпир пурте пӗлетпӗр, ялсем патне ҫити ҫулсене ҫитерсе тӗлпулусенче ял халӑхӗ яланах ыйтать урамсенчи ҫулсене юсав ӗҫӗсем туса ирттересси пирки. Ку ӗҫе паян кунччен эпир туса пынӑ пулсассӑн, малашне те ҫак ӗҫсем шанатпӑр, что пире правительство пулӑшса пырать, а эпир хамӑр енчен ҫак программӑсене хутшӑнса ҫак ӗҫсем туса пыратпӑр тесе. Сывлӑха ҫирӗплетесси спорт енӗпе сахал мар ӗнтӗ кӑтартрӗ. Каламалла, иртнӗ ҫул пирӗн республикӑшӑн чӑнах та паллӑ ҫул. Владимир Владимирович Путин килсе кайрӗ. Спорт енӗпе илсессӗн пирӗн Хӗрлӗ Чутай районӗ тоже каламалла питӗ туслӑ. Спортсменсем те, аслисем те, ҫамрӑксем те хӑйсен пултарулӑхӗсене кӑтартаҫҫӗ. Икӗ ҫул анчах пирӗн районта физкультурӑпа спорт комплексӗ ӗҫлет пулсассӑн, икӗ ҫул анчах пирӗн ҫамрӑксем бассейнпа усӑ кураҫ пулсассӑн, каламалла ҫак хушӑрах пирӗн пысӑк кӑтартусем, лайӑх кӑтартусем палӑртма пулать. Шывра ишессипе пирӗн ачасем, пирӗн спортсменсем пӗрремӗш вырӑнсене йышӑнма пуҫларӗҫ. Вӑл питӗ пире савӑнтарать. Но тепре каламалла ӗнтӗ вӑл, чӑнах та ӗнтӗ кӑҫалхи ҫул вӑл пирӗн юбилей ҫулӗ. Аслӑ Ҫӗнтерӳ 70 ҫул. Вот ку енӗпе пирӗн пурин та вӑй хурса ӗҫлемелле. Михаил Васильевич пире пирӗн ума тӗллевсем тӑратрӗ. Эпир вӑл тӗллевсене пысӑк шайра пурнӑҫлама хатӗр.